Ладно, пик сведом, бля, вот китапо хумага чух, хуедом, сон, бля, бр, не, яхши бр, картина ларн корсем, мага пик, бля, бр, те среды, да. Башка ерде озым бле дуймайым. Санат мытлах керек севмеге, аннамага, дуймага. Соны дуйгулар сана бле бір ярдым ете. Мен хрым татар оған үшін. Не үшін десеңіз, өле бір чоқ дұйғылар, өле бір чоқ фікірлер башына келе. Ем өле инкішаф етмеге адамға, өле бір чоқ-чоқ іште себеп ола біздің ватанымыз.